rhithiol trwy Facebook Live, dwi'n meddwl hefyd. Dwi wrth y modd yn croesawu yn pregethwr ni heddiw. Jos Edwards, neu Joseph, ddylwn ni ddweud, ynde. Dwi'n nabod Jos ys pan oedd o'n blentyn bach. Dim llawer o flynyddoedd yn ôl. Ond mae o a Lydia i'w wraig a Mali. Be di oed Mali rwan? 7 wythnos oed. Mae Mali wedi dod hefo nhw. A mae Jos yn gweithio i Gymdeithas y Beibl. Ac mae o'n mynd i ddweud gair am Gymdeithas y Beibl yn ystod yr oedfa ac am y gwaith mae o'n neud. Ond gadwch ni ddechrau'n hoedfa jyst trwy wrando ar eiriau o lyfr y Salmau. Na i darllen nhw yn fama i chi. Da ni'n cael gwneud hyn heddiw, ond dwi am ddarllen y salm, a fel mae Alun yn deud, gadwch i ni ganu a moli a gweiddi yn yn calon. Gwyddwch yn uchel i'r arglwydd, holl bobl y byd, a ddolwch yr arglwydd yn llawen, a dod o'i flaen gan ddathlu. Cyffeswch mae'r arglwydd sydd yw. Fo ydy'r un a'n gwnaeth ni, a ni ydy bobl o. Y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Ewch drwy'r giatiau, gan ddiolch iddo, ac i mewn i'w deml yn ei foli. Rhowch ddiolch iddo a bendithio i enw, achos mae'r arglwydd mor dda. Mae ei hilioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Wrach bod chi'n nabod y geiriau yna, ond y salm yn yr hen gyfeithiad, cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddaear. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deuwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, fe yn gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydy mae defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw, canys da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd a'i wirionedd, hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Cadwch ni gael gair o weddi. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am gael dod at yn gilydd i daddoli di y prynhawn yma. A dyn ni'n diolch mai nid just ni sydd yma, ond fod ne rei yn ymuno ar oedfa yma'n rhithiol. Ond dyn ni'n ymwybodol fod ne eglwysi ar hyd a lled Caerdydd, ar hyd a lled Cymru, ac yn wir drwy'r byd i gyd yn daddoli di heddiw. A dyn ni'n gofyn i ti, wneud i'n llenwi ni ar ysbryd glân, a'n galluogi ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Dyn ni'n diolch i ti am ddod a Jos ato ni heddiw i rannu'r gair, a dyn ni'n gweddio dy fendith helaeth di arno fo, ar Lydia i'w wraig, ac ar Mali fach. Felly bydd gyda ni arglwydd, gad i ni deimlo dy fod ti yn y canol a bod y cwrdd yma yn gwrdd a thi dy hun. Dyn ni'n gofyn yn enw ac yn hyddiant Iesu Grist. Amen. Dwi'n meddwl bod Hywel ac Aled yn mynd i ganu i ni rwan.
grêt cael bod efo chi ac yn arfod jyst gorau sôn chydig bach cyn i ni agor y gair os ydych chi'n ymlaen. Chydig bach am fy waith. Felly allwch chi'n gweithio i Gymdeithas y Beibl. A mae hwnna'n beth arbennig i Hogiau o'r Bala, dwi'n meddwl. Bydd llawer ohonoch chi gyfarwydd efo hanes Mary Jones o Llanbi Hanner o Pennant yn cerdded 26 milltir wedi arbed am 7 mlynedd i helpu Marian i fynd i'r Bala i prynu Beibl am ei hun. A jyst stori nath tanio'n amlwg rhywbeth o fewn Thomas Charles a aeth ymlaen i sefydlu'r Gymdeithas y Beibl. So, dwi'n edrych yn ôl i 1890 pan ath yna ddigwydd, a dwi'n ddiolchgar iawn. Ddim jyst os bod yn swydd, ond oherwydd bod yna fath gynhadaeth wedi digwydd ers yna. Gymdeithas y Beibl, rili ddim bodoli hynny yma i ddod ar Beibl yn Deo. Mae hwnna'n dod i llawer o bethau, mae'n golygu yn gyntaf gwneud y Beibl yn hyd ac ar gael yn amlwg. Y stori yna, y dechrau efo Mary Jones, oedd fod y Beibl ddim yn hyd ac ar gael i bobl Cymru ar y byd. Ac yn amlwg ar ôl hynna, wnaeth hynna annog Thomas Charles a'r criw, Clapham Sect yn Llundain, i ddim jyst edrych ar y glad ni, ond y byd hefyd, a sut ydyn ni'n gwasanaethu'r byd trwy cael y Beibl allan yna. So, mae gweithio Gymdeithas y Beibl, mae'n arbennig am bod ni'n hoffi o'r Bala, ond hefyd mae'n arbennig am bod ni'n rhywun sy'n profi cryn y Beibl yn fy mywyd fy hun, a di gweld o ar waith yn y byd hefyd. Dwi'n meddwl am amser i'r Manceinion yn eisiau astudio. Si ei gradd o'r hanes, ond os dwi'n onest, nes i chwarae fwy o rygbi na nes i astudio, ond dyna ni'n deud hynna i mam a dad. Ond wrth i mi fod yn y clwb rygbi, o'n i yn ffrindiau fi yn cael sgwrs ar ôl sgwrs efo'r dymweithio yna. Ne'n i weld. Did you try all of those? Dwi'n mynd gweithio rwan ar ôl. Un eiliad. Mae gennau llais symllyd, so gobeithio. Dwi'n gweithio rwan. Ei, fe hwnna'n helpu. Tra ni yn y clwb rygbi y Manceinion, o'n i'n cael ambell i sgwrs efo rhai o'r hogia o'n i'n chwarae efo amdan ffydd a bywyd a oes fwy, oes gobaith gwell iddyn ni. Ac ys i'n annog gan ffrind, wel, ddim jyst setlo amdan yr sgyrsiau bach yma, pam ddim gwahodd nhw i ddod i agor y Beibl am ei hunain, i edrych ar straeon o Iesu am ei hunain, a gweld os fod yr gwahoddiad mae Iesu'n ei gynnig yn rhywbeth maen nhw eisiau cymryd. Mae rai fi ddeud pan nes i gael yn annog gan fy ffrind, y peth cyntaf na llenwi nghalon ni oedd ofyn pur. O'n i'n meddwl i fy hun, no way ydw i eisiau gwahodd criw cyfan o hogia rygbi. A hogia rygbi, fel ydych chi'n gwybod, fel maen nhw, o'n i jyst yn meddwl, no way bys gen nhw diddordeb. A dyma fi yn atgoffa fy hun, na, yn y gair, mae yna grym a mae Iesu yn cynnig bywyd a hwnna'n fywyd ar ei ora. So, yn llawn ofn nes i estyn y gwahoddiad yna ac yn rhyfeddol wrth i'r hogia dod, dwi'n meddwl mae gwahodd nhw wedi cael bwyd yn helpu hefyd. Mae hynna'n gweithio yn brifysgol yn dydy. Os oes yna bwyd ar gael, mae pobl yn tueddu i ddod. Ond wythnos ar ôl wythnos, ar nos Fawrth, oedd yr hogia'n dod draw i'n hi a tua 20 ohonyn nhw, a mi o'n i'n rhyfeddu bron iawn, a hyn oed yn edrych yn ôl rwan, dwi jyst yn meddwl, ar hynna rili ddigwydd? O'na 20 ohonyn ni'n edrych ar straeon o Iesu a'n gilydd, yn trafod yr cwestiynau mawr bywyd, ac yn y foment yna, nath Duw, dwi'n meddwl, roi rhyw argyhoeddiad yno fi, fod yna grym yn ei aira, a bod ni bron iawn, anien, jyst gadael i'r gair siarad am ei hun. Oedd o bron iawn, dwi'n disgrifio fo fel spectator sport ydi o pan da ni'n gweld yr Beibl ar agor, oherwydd gair Duw sydd ar waith, yr ysbryd sy'n gweithio trwy ei air. A so pan nes i ddod i ddechrau gweithio i Gymdeithas y Beibl, nes i ffeindio bod fy angerdd i, fy argyhoeddiad i yn ngrym y gair yn dod at ei gilydd yn yr lle yma.
So be fath o bethau ydw i'n ei wneud? Wel, mae'n ambell i beth, falle bod chi wedi clywed am cwrs y Beibl. Mae cwrs y Beibl, ond da ni actually mynd i fynd international gyntaf. Tydyr, sori, fi sydd wedi cael y trefn yn anghywir. Yn gyntaf, da ni yn edrych ar yn ryngwladol. Mae ganddyn ni gwaith sy'n mynd ymlaen o gwmpas y byd, fel nes i ddeud, yn y dechrau yna, a'r gweledigaeth oedd i bobl o Gymru ac i gweddill y byd hefyd. A felly mae'n gwaith ni yn ymestyn i China. Da ni'n clywed llawer iawn am y newyddion yn China, ond go iawn, beth sy'n mor galonogol clywed ydy, mae yna ddiwygiad yn mynd ymlaen yn China. Mae wedi bod yn mynd ymlaen am flynyddoedd a flynyddoedd, a mae'r angen yna am Beibla fwy nag erioed. Mae rhaid cario ymlaen ar graffu Beibla i gwrdd ar demand sydd yna. So mae'r gwaith yn mynd ymlaen i argraffu a dosbarthu Beibla yn China. Mae'r gwaith hefyd yn mynd ymlaen yn yr Affrig. Dwi'n meddwl nes i glywed rhyw ystadegau dwrnod y blaen, mewn 10 mlynedd, hwn fydd y cyfandir lle mae'r fwyaf Cristnogion yn Affrica yn fanna. Ddim bellach yn Ewrop, ond yn Affrica. A felly eto, fel da ni'n gweld, i gymaint i'r eglwys sydd yn ffynnu draw yn Affrica, mae'r angen yna am Beibla. A wedyn yn ola, mae genddyn ni y dwyrain canol hefyd. Mae'r dwyrain canol eto yn y newyddion fwy na'r gwledydd eraill yma, oherwydd yr heria sy'n mynd ymlaen yna, yr erlyd sy'n mynd ymlaen yna i Gristnogion. A felly eto, da ni eisiau bod yna yng nghanol y cyfan yn sicrhau fod y Beibl ar gael, hyd yn oed yn y gwledydd fwyaf caeedig, fwyaf anodd, i sicrhau fod gan pobl mynediad i'r Beibl. Yn nesaf wedyn, mae ganddyn ni, yr gwaith navigating trauma eto, jyst gwaith da ni wedi bod yn wneud yn y wlad yma, lle mae heriau iechyd meddwl neu trauma sydd wedi digwydd i pobl. Da ni wedi gweld eto pan mae pobl yn ymgysylltu ar Beibl, mae bywydau nhw yn newid well. Nesaf yma tydyr, mae ganddyn ni yr Beibl.net i bobl ifanc. So hwn oedd un o fy prosiectau cyntaf pan nes i ddechrau yn Gymdeithas y Beibl. Ac yn fama eto, jyst gweld bod na ddim Beibl sydd wedi i'w argraffu ar gyfer ieuenctid yma yng Nghymru. Dwi'n cofio tyfu fyny yn Coleg y Balad, yna lle mae mam a dad yn gweithio, a dwi'n cofio hyn o fy hun Beibl Saesneg o ganau oedd wedi argraffu ar gyfer yr ieuenctid. A felly mae cael bod yn rhan o gwaith fel yma, lle da ni'n gwneud siŵr fod yr Beibl ar gael yn iaith pob dydd sydd yn siarad fewn i byd pobl ifanc heddiw yma yn holl bwysig, a mi oedd o wir yn fraint i gael bod yn rhan o'n efo. Da ni wedi ffilmio fideos i fynd llawn llaw efo nhw hefyd. Mae heina bellach ar YouTube. Dwi'n meddwl nesaf tydyr nes i roi, heina ydy'r cyflwynwyr. Falle bod chi'n adnabod rhai yn nhw, Gareth Davies yma na, sydd yn seren ar S4C, dwi'n clywed bellach, a Kath Woolridge ar yr ochr yn fanna hefyd. Os ni'n parhau yn fama tydyr. Mae gen i cwrs y Beibl, dyna lle o'n i'n meddwl ni'n dechrau. Yn fama, mae lot o'n waith yn cael ei wario hefyd. Ac cwrs yml iawn ydy cwrs y Beibl. 8 sesiwn sy'n cymryd trwy darlun mawr y Beibl. Mae gen i wir angerdd yma yng Nghymdeithas y Beibl i ddangos fod y Beibl yn un stori mawr yn y diwedd. Dio ddim jyst yn llyfr o ddywydiadau neis, ond mae'n deud stori mawr am Duw yn creu fyd, a Duw wedyn yn mynd ar ôl pobl i ddod â nhw nôl ato'i hun. Ac da ni'n gweld canolbwynt y stori yna ydy Iesu Grist, a da ni un diwrnod yn edrych ymlaen i'r gobaith mawr fod o'n mynd i wneud popeth yn newydd. So mae cwrs y Beibl yn cymryd ni trwy y darlun mawr yna. Eto, dwi'n siŵr falle yn Ebenezer bod chi wedi gwneud os ddim, gai argymell o, mae o'n hollol wych. Be sy'n nesaf yma gen i tydyr. Dyma chydig bach fwy o'n ngwaith i. Mae yna YouTube channel newydd o'r enw Bible Trek. Dyn o'r enw Andrew Ollerton sy'n gweithio efo ni. Falle eto bod chi wedi dod ar draws Andy Ollerton, wedig os ydych chi wedi bod yn rhan o gwaith Coleg y Bala yn sold out. Mae Andy'n siarad efo ni pob haf, ond mae Andy mewn diwrnod pryd oedd trafeilio'n bosib, ddim ar hyn o bryd, ond fe aeth o i Israel ac i gwahanol lefydd yn y Beibl, a'n syml iawn, mi oedd eisiau dangos i bobl, ond cymryd fideos tradd o yna, fod y Beibl ddim eto wedi cael ei beisio ar straeon ffug, o bod nhw yn lefydd hanesyddol sydd yn bodoli hyd heddiw yma, a fod hwnna'n ffordd i helpu ni wrth i ni ddarllen y Beibl, gweld fod y llefydd yma'n llefydd go iawn.
Ni'n gweld y fama, dyma eto mewn diwrnod pryd oedd y gwyl, yr Eisteddfod a pob dim yn mynd ymlaen yn haf. Da ni'n gobeithio'n fuan iawn fydd y dyddiau yna nôl yn dydan. Ond da ni'n gweld criw bach Cymdeithas y Beibl yn fanna ac Arfon yn y canol. Yn Llanrwst o'n i fanna, ynde? Ie, hwnna oedd y tro dwytha oedd yr Eisteddfod. Gobeithio'n fuan, bydd pethau newid. Nesa fama. Mae gen i agor y llyfr. Mae yna lot yn mynd ymlaen, falle bod chi'n gweld yma yn Gymdeithas y Beibl, ond mae agor y llyfr yn rhan ohono fo. Eto, jyst cenadaeth mor bwysig. Falle bod rai na chi wedi bod yn rhan ohono fo yn cymryd straeon y Beibl fewn i ysgolion cynradd Cymru. A mae'r stadegau yn anhygoel, dwi'n meddwl, maen nhw'n dod fyny ar y sgrin yn fama. Yn ddiweddar ar ni gymryd, os mae ti'n rhoi'r sleid nesaf fyny, bod yna, bellach dros Cymru a Lloegr, bod yna dros 17,000 storiwr, so gwirfoddolwyr sy'n rhan o'r ymgyrch yma, dros 1,000,000 o blant bellach wedi profi agor y llyfr, a bron i 4,000 o ysgolion lle maen nhw'n ymweld yn reolaidd, 23% hyd yn hyn, a beth sy'n anhygoel ydy dwi'n gwybod fod calon ganddyn ni i ymestyn ymellach hefyd. Mae yna llyfrau blant, ffilmiau meiddig da ni'n neud hefyd. Mae Dai Woolridge yn neud lot o'r rheina nesa fama. A hefyd, mae ganddyn ni grawn, really, ddim cylchlythyr, cylchgrawn. Gair ar waith, gweddi ar waith. Eto, os ydych chi eisiau bod yn derbyn hwnna'n clywed fwy amdan gwaith Cymdeithas y Beibl, mae'n bosib seinio fyny ar-lein ar gyfer rheina. A dwi'n meddwl, da ni bron y cloi. Ia, fama mae gen i gwefannau cyfryngau cymdeithasol ni, Facebook, Twitter, eto, just i glywed fwy amdan be da ni'n neud a just gweld fwy o'r Beibl. Dwi'n meddwl, so just wrth i fi gloi, dwi'n gwybod oedd Arfon yn sôn bod yna lot fawr ohonych chi di ymwneud â Cymdeithas Beibl, bydd ydo heddiw yma neu yn y gorffennol, a just fel rhywun sydd yn gweithio iddyn nhw, dwi just eisiau deud diolch yn fawr iawn i chi am cefnogi'r gwaith. Gobeithio bod hwnna wedi rhoi blas bach, ni wedi gweld, mae'n actually lot yn mynd ymlaen yna, fwy na ni'n sylwi, really. Ond gobeithio bod chi wedi gweld, bod ein angerdd ni dal yna, yr commitments dal yna i'r genhadaeth yma o dod â'r Beibl yn fyw, i ymestyn y Beibl, i bob twll a chornel o gwmpas y byd, really. Felly ma'ch cefnogaeth chi a ma'ch gweddia chi fwy na dim wir yn cael ei werthfawrogi. Dwi'n iawn os dwi'n gweddio, wedyn dwi'n meddwl dwi'n mynd i gael can arall o fawl a weddio dros y gwaith. Arglwydd, da ni'n diolch ti am Dair. Da ni'n diolch wrth iddyn ni ymwneud â Dair, wrth ni agor o, bod ni'n cael profi dy ysbryd i ar waith. A Duw, da ni hynod yn ymwybodol heddiw yma, fod ni angen chdi ddod a'n llenwi ni unwaith eto dy gariad di. Ni'n gweddio y bydd dy air di yn mynd ledled y byd, a ni'n gweddio y bydd dy air di yn mynd ledled Cymru hefyd. A ni'n gwybod fod dal gymaint y tywyllwch o'n gwmpas ni, a ni'n gwybod yn dy air di ma goleuni. Felly, Arglwydd, wneud i ddynyddio ni, fel dy eglwys di, fod a pobl sydd yn sefyll yn gadarn ar Dair, wedi'n siapio gan Dair, ac efo angerdd yn ein calonna i ledaenu, i rannu y newyddion da anhygoel sydd ganddyn ni yn Iesu Grist. Arglwydd, diolch am bob dim ti'n neud dros ni. Yn gweddio bydde ti'n bendithio'r gwaith yma, bydde ti'n rhoi dy ffafr unwaith eto ar gwaith Cymdeithas y Beibl, a fydden ni'n clywed straeon ar draws y byd o'r ffordd ti'n trawsffurfio pobl trwy Dair di. Yn enw Iesu, da ni'n gweddio. Amen.
ni wedi dod efo heddwch uwch naturiol i'r pobl yna. Dwi'n gweithio dros India heddiw hefyd ar gyd o trafferth efo Covid fanna. Ni wedi dod i iachad, ni wedi helpu efo logistics a just achub pobl sy'n marw sydd ddim angen. Wrth i pethau dechrau agor i fyny ac llywennau sy'n dod o weld teulu a ffrindiau eto. Dwi'n gweithio, ni wedi bod yn agos at y rei sy'n geraru, sy'n methu pobl sydd wedi colli pobl yn y blwyddyn diwetha, neu y rei sy'n pryderu, sy'n ffeindio pethau'n anodd i dechrau mynd allan eto. A dwi'n jyst yn gofyn ni wedi bod yn agos at nhw. Ni wedi cerdded yn agos at nhw a wneith nhw gwybod bod ti yna hefo nhw, bod y breichiau di yn cario nhw a bod mae yna cysgod sy'n gallu bod wedi ffeindio yn dy breichiau di. Amen. Dwi am ddarllen o Eseia pennod 55. Hei, os oes syched arnoch chi, dewch at y dŵr. Os nad oes gennych chi arian, dewch beth bynnag. Prynwch a bwytwch. Dewch, prynwch win a llaeth heb arian. Mae am ddim. Pam gwarioch arian ar rhywbeth sydd ddim yn fwyd, a'ch cyflog ar rhywbeth sydd ddim yn bodloni? Gwrandewch yn ofalus arna i. Cewch fwyta bwyd blasus a mwynhau danteithion. Gwrandwch arna i a dewch yma. Os wnewch chi wrando, cewch fyw. Byddai'n gwneud ymrwymiad hefo chi, fydd yn para am byth. Fel y bendithion sicr wnes i ei haddo i Dafydd. Gwnes i yn dyst i bobloedd, yn arweinydd yn reoli gwledydd. Byddi di'n galw ar genedl wyt ti ddim yn ei adnabod. A bydd cenedl sydd ddim yn dynabod ti yn redeg at y ti, o achos yr arglwydd dy Dduw, un sanctaidd Israel sydd wedi dy anrhydeddu di. Dewch at yr arglwydd tra mae ar gael, galwch arno tra mae'n agos. Rhaid i'r eog droi cefn ar ei ffyrdd drwg, a'r rai sy'n creu helynt ar ei bwriadau. Troi yn ôl at yr arglwydd, iddo ddangos trigaredd. Troi at ein Duw ni, achos mae o mor barod i faddau. Dydy fy mwriadau i ddim yr un fath a'ch bwriadau chi, a dydy fy ffyrdd i ddim yr un fath a'ch ffyrdd chi, yr arglwydd sy'n dweud hyn. Fel mae'r nefoedd gymaint uwch na'r ddaear, mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chi, a'n bwriadau i yn well na'ch bwriadau chi. Ond fel y glaw a'r eira sy'n disgyn o'r awyr, a ddim yn mynd yn ôl nes iddo ddyfro'r ddaear, gan wneud i blanhigion dyfu, a roi hadau i'w hau a bwyd i'w fwyta. Felly mae'r neges dwi'n ei chyhoeddi. Dydy hi ddim yn dod yn ôl heb wneud ei gwaith. Mae'n gwneud beth dwi eisiau, ac yn llwyddo i'ch gyflawni ei phwrpas. Ie, byddwch chi'n mynd allan yn llawen, ac yn cael eich arwain mewn heddwch. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a'r coed i gyd yn curo dwylo. Bydd coed pinwydd yn tyfu yn lle draen, a llwyni myrtwydd yn lle mieri. Bydden nhw'n sefyll yno i atgoffa pobl am yr arglwydd, fel arwydd parhaol fydd ddim yn cael ei dynnu i lawr. Iawn, dwi'n meddwl dwi on, yndw. Briliant. Wel, diolch Alice, diolch Carys hefyd am ddarllen
i ni yn fanna. Da ni'n mynd i gwario chydig funudau o gwmpas yr darn yma o Eseia. Bore dydd Iau, dwytha, nes i godi'n gynnar. Siwr braidd yn rhy gynnar na ni'n gobeithio wneud. Fel ydych chi'n clywed yn fanna, efo'r babi bach newydd. A nes i neidio allan o gwely, nes i gael ar y meic, a nes i fynd i'r gym. Ac ar ôl mynd i'r gym, nes i fynd i un o'n hoff shops goffi yn ganol dre, pigo fyny coffi a mynd am adre. Rwan, bore hollol arferol, really. Ond am y ffaith, mae hwnna oedd y tro cyntaf i fi wneud hynna ers troi y flwyddyn newydd. A dyw hwnna ddim achos bod fi wedi penderfynu bod fi ddim yn mynd i'r gym, ond achos fod i heb wedi bod yn bosib mynd i ganol dre a mynd i'r gym a cael coffi. Be da ni'n gweld ydy, mae pethau yn areb bach, maen nhw'n dechrau agor fyny. Mae'n amhosib bron iawn rhoi dyddiad arni, ond dwi'n siŵr bod ni gyd yn gallu rhannu'r sens yma, ac oedd Alice yn gweddi am y peth hefyd, fod pethau'n dechrau newid, fod ni'n dechrau dod allan. Rwan, mae'r darn o'r Beibl da ni newydd i glywed wedi'w sgwennu i bobl oedd hefyd yn dod allan o gyfnod. Oedden nhw'n dod allan o gyfnod o alltudiaeth, o exile. Oedd Israel ar y pryd di bod yn alltud ym Babylon o dan yr grym mawr yma am dros 70 o flynyddoedd. A mae Eseia yn sgwennu'r geiriau yma i'r pobl oedd yn dod nôl allan. Sut gyflwr bys wedi bod arnyn nhw? Dyna jyst dychmygwch 70 mlynedd a fwy i ffwrdd o'ch glad, i ffwrdd o'ch pobl, i ffwrdd o'ch Duw a'i gartrefo yn y deml. Sut gyflwr bydden nhw yn dod allan? A fydden nhw'n bobl wedi'w siomi. Falle bod nhw'n bobl bach yn ofnus, ansicr be sydd yn dod nesa. Falle bod rhai nhw wedi dod i diwedd i hunain. Rhai eraill yn gofyn lle mae Duw yng nghanol hyn i gyd. Dyna'n swnio chdi bach yn gyfarwydd. Pa le ydyn ni yn heddiw? Dyna di'n nghwestiwn. Lle ydyn ni? Wrth i ni ddod allan, le ydyn ni? Os rhai ohono ni yn teimlo yr un teimladau'r pobl na Israel yn dod nôl allan. Os rhai ni'n teimlo'r un siom. Os rhai ni'n teimlo falle yn fflat yn ein ffydd ni. Eraill ni jyst di blino yn llwyr. A rhai yn ni, fel dwi'n siŵr oedd pobl Israel yn meddwl, di Duw di'n gadael ni. Ydy o di'n methu ni. Rwan, i ni gyd dwi'n siŵr bod ni'n gallu uniaethu rhyw ffordd neu gilydd hefo'r teimladau yna. A iddyn ni prawn ma, dwi eisiau ni glywed fod Duw yn ymestyn gwahoddiad a galwad all newid pob dim iddyn ni. Bron iawn fel gwynt ffres yn dod fewn i tân sydd bron a mynd allan. Dwi'n gweddio wrth i ni glywed i'w air o heddiw yma. Wrth i ni glywed yr gwahoddiad sydd gan Duw iddyn ni. Y fyddwn ni'n gweld ein cariad ni, ein ffydd ni yn rhio unwaith eto. So syml iawn, dyna dyn ni'n mynd i edrych ar ydy'r gwahoddiad a'r galwad mae Eseia yn ymestyn iddyn ni. Os ydych chi'n gweld yn adnod 1, dwi'n siŵr fydd o'n dod fyny ar y sgrin yma. Mae Eseia yn sgwennu, hei! Dwi'n licio hwnna, just, hei, come on, da ni eisiau sylw chi fama. Os oes syched arnoch chi, dewch at y dŵr. Os nad oes gennych chi arian, dewch beth bynnag. Brynwch a bwytwch. Dewch, brynwch gwyn a llaeth heb arian. Mae o am ddim. Pam gwario'ch arian ar rhywbeth sydd ddim yn fwyd? A'ch cyflog ar rhywbeth sydd ddim yn bodloni. Grandwch yn ofalus arna i. Mae'n rili keen fod pobl yn gwrando ar hwn, dydy. Cewch fwyta bwyd blasus a mwynhau danteithion. Grandwch arna i a dewch yma. Os wnewch chi rando, cewch fyw. Byddai'n gwneud ymrwymiad hefo chi. Fydd yn para am byth fel y bendithion sicr nes i ei addo i Dafydd. Y cwestiwn ydy, wrth ni sôn dan yr gwahoddiad, y peth fwyaf naturiol i ofyn ydy, i bwy mae'r gwahoddiad ynddo? O'ch chi'n clywed o yn y darn y fanna, i bwy mae'r gwahoddiad? Adnod 1, i'r un sy'n sychedu. Sychedu am beth? I'r un sy'n sychedu am fwy. Am gwell.
sy'n sychedu am bywyd heb y gwacder, lle bron iawn dwi'n gallu mynd i'r gwely yn y nos, a dwi'n mynd teimlo rhyw deimlad o wacder, ond dwi'n teimlo yn llawn. I'r un sy'n sychedu am gyfiawnder yn un glad, unwaith eto. Y gwahoddiad ydy i ddod at y dŵr, ynde? Neu be am yr un sydd ddim â arian? Rwan, mae hynna yn yr syniad yma o fod yn dlawd yn yr diwylliant Hebraeg, yr iaith Hebraeg ar y pryd bys Eseia di sgwennu, yn gallu lythrenol golygu yn dlawd, yn ariannol. Ond hefyd, mae'r syniad yma o fod yn dlawd yn y Beibl yn sôn amdan fwy na hynna hefyd, amdan fod yn bobl ar yr ymylon, pobl ar y tallen, pobl sydd wedi'w anghofio, sydd ddim yn credu fod unrhyw gwerth ganddyn nhw o gwbl, sydd heb statws nag awdurdod. Chi'n gweld, mae'r gwahoddiad i'r bobl yna yn dydy? Iddyn nhw ddod a prynu a bwyta be bynnag, pwy bynnag, heb arian gan fod o gyd am ddim. Neu be am yr un sy'n gweithio am gyflog, ond eto ni wario fo ar rhywbeth sydd ddim yn bodloni. Mae Beibl Cymraeg newydd yn kind of defnyddio'r gair yma llafurio. Rwan, diolch yn gair da ni'n defnyddio pob dydd, nad i llafurio, ond mae o'n dod ar ryw ddelwedd i'n meddwl ni chdi bach, nadi. Pan da ni'n bobl sy'n llafurio, da ni bron iawn yn lladd ein hunain yn gweithio, yn dydan? Falle mae hwnna'n dod o hogyn o'r Balaam, mae rai fi ddeud. Dwi ddim rili wedi cael llawer o profiadau ar y fferm, y blaw yn dan un diwrnod efo'n ffrind fi, Owain Pew yn parc, nath o gymryd fi i lapio glân. A dyna di llafurio, ynde? Lapio glân. Nes i'n mynd o trio cynifio'r dafad, a nes i just dweud, na, dim diolch. Digon o waith i fi jyst i lapio'r glân. Yr syniad yma o fod yn gweithio ac yn lladd ein hunain yn y broses. Da ni heddiw yma, rai yn ni yn gweithio, yn llafurio i fod yn lwyddiant yn ein byd ni. Rhai eraill yn ni yn llafurio i pobl ein hoffi ni, i bawb fod ar rhywbeth da i ddeud amdano ni. Rhai eraill yn ni just i fod yn ddigon. Y gwahoddiad i'r person yna ydy just i ddod, ynde? I stopio hefo'r gwaith, i gwrando a chael byw. Ond i'r geiriau yma, di'r gwahoddiad yma, ydyn ni'n clywed ein hunain yn yr gwahoddiad. Os rai ni fama yn sychedu, os rai ni fama prynawn yma wedi blino, rai ni yn teimlo'n unig, ddim yn teimlo fod ganddyn ni unrhyw beth i gynnig bellach. Os rai ni gallu rhannu'r deimlad yna o fod yn llafurio, yn gweithio, ond eto yn arwain i ddim byd sy'n bodloni. Os rai ni yn teimlo yn siomedig. Eisiau ni glywed pnawn yma, mae'r gwahoddiad yma iddo chi. A be ydy'r gwahoddiad yna? Wel, mae'r gair yn deud eto'n deud, yr gwahoddiad yma ydy iddyn ni gael byw. Adnod 3, mae Eseia'n deud, grandwch arnau a dewch yma. Os newch chi rando, gewch fyw. Byddai'n gwneud ymrwymiad efo chi. A Duw yn deud, a mi fydd hwnna'n para am byth, fel y bendithion sicr nes i ei haddo i Dafydd. Rwan, dwi'n meddwl mae'n ddiddorol fama, yn amlwg mae Eseia'n sgwennu i gyd-destun lle mae o'n disgwyl fod pobl yn gwybod oherwydd bod nhw wedi tyfu fyny yn clywed stori mawr y Beibl. Mi oedden nhw wedi bod yn ymwybodol o'r hyn oedd wedi waddo gan Duw o'r dechrau un. A be oedd yr addewid yna? Wel, o'r foment cyntaf yna, os da ni'n mynd reit i ddechrau stori'r Beibl, os da ni'n mynd i Genesis 3, be da ni'n gweld ydy pobl yn gwrthod Duw, yn gwrthod i'w gariad a'i awdurdod da ar ei bwyta nhw. Ond be da ni'n weld ydy fod Duw, di o ddim yn ei gwrthod nhw. Ond wrth i bobl troi ffwrdd ohono fo, mae Duw, mae o'n troi tuag at nhw. Mae'n dod ar ei hola nhw. A be mae'n deud ydy, mae'n gaddo un. Mae'n gaddo un sy'n mynd i ddod, sy'n mynd i gwneud pethau yn iawn unwaith eto. Wrth i Dduw gweld y mes da ni wedi creu, wrth gwneud y penderfyniad yma o troi i ffwrdd o Dduw. Eto, dwi'n gwybod pam dwi'n dod ar yr delweddau yma, achos dwi ddim yn brofiadol iawn yn y byd yma, ond falle mae rhaid i chi yn brofiadol yn byd kind of torri coed, falle bod na hyn oed sair coed yma, so dwi'n teimlo'n hollol inadequate yn sôn amdan hyn, ond dwi'n gwybod digon i dorri pren yn gywir, mae rhaid i chi wybod lle mae'r graen yn does, a mae rhaid i chi wybod bod rhaid torri gyda'r graen i dorri'r pren yn iawn. Eto, dwi'n gwybod be dwi'n sôn amdan really, ond dwi'n gwybod digon, os ydych chi'n torri yn erbyn y graen,
fighting against the grain, mae hwnna'n gadael lot o mess yn dydy. Be da ni'n gweld yn dechrau'r stori Beibl ydy, fod Duw wedi creu y byd a fod ei roi yn i'w greadigaeth rhyw graen lle mae pobl, os da ni'n dilyn y graen yna, yr dyluniad perffaith yma gan Dduw, mi fydd pethau mynd yn dda. Ond os da ni'n mynd yn erbyn yna, mae fel bod ni'n torri yn erbyn y graen, a beth sy'n digwydd ydy mae yna ddioddefaint, mae yna mess, ac yn y diwedd mae yna marwolaeth hefyd. Ond wrth i fi fod yn gwneud hynna, dwi jyst yn rhyfeddu unwaith eto yn darllen y geiriau yma. Mae Duw yn gwneud ymrwymiad. Mae Duw yn gwneud ymrwymiad hefo'i bobl fo. Mae o fel gŵr ffyddlon yn deud, dwi yn mynd i'ch caru chi beth bynnag. Dwi'n mynd i roi fyny pob dim just i ddod â chi yn ôl. A felly mae'n gaddo. Mae'n gaddo un, a mae'n gaddo i Dafydd yn hwyrach ymlaen yn y stori, fod yna un yn mynd i ddod o'i linell o. A mi fydd hwnna yn dod fel achubwr a fel brenin. A felly mae Isaiah'n sgwennu i'r bobl yma fydd wedi bod yn aware o'r addewidion yma gan Duw, ond eto dwi'n siŵr yn amen nhw yn y foment yna. Wedi bod yn alludiaeth am mor hir, ydy Duw wedi anghofio i'w air. Ydy wedi anghofio'r ymrwymiad mae wedi wneud i garu i bobl ac i ddod â nhw nôl ato'i hun. Mae Isaiah'n trio deud iddyn nhw, chi'n cofio yr ymrwymiad? Dych chi'n cofio be ddedodd Duw yr addewidion na eto? Dwi'n gwahodd chi unwaith eto i ddod a credu ynddyn nhw o'r newydd. Di Duw heb di rhoi fyny, mae Isaiah'n deud, i'r bobl. Ac i ni heddiw yma, mae o'n deud union yr un peth. Di o heb di rhoi fyny. Mae hwnna'n beth ni, dwi'n siŵr yn ein byd ni heddiw, da ni angen i glywed yn dydy. Di Duw heb di rhoi fyny. Mae'n cofio i'w air. A beth sydd ganddo ni, doedd gan y pobl yn nydd Eseia, ydy hanes i edrych nôl arni. Ac yn ei edrych a gweld ar y groes fod Iesu Grist i dod i wneud yr ymrwymiad yna yn real yn ein bywydau ni. Iesu Grist ydy yr ymrwymiad mewn cig a gwaed yn y diwedd. I'w fywyd o, y groes naeth o berthu fywyd arno, yr atgyfodiad, maen nhw gyd yn rhan o'r ymrwymiad anhygoel yma mae Duw di wneud i pobl, fod o ddim yn mynd i roi fyny ar nhw, ein bod ni yn rhoi yn hynny yn gadael Duw i lawr. Mae Iesu yn dangos ni'n dydy, fod Duw yn barod i fynd i'r pen pella un mwyn dod â ni yn ôl. Gwahoddiad heddiw yma, be ydy'r gwahoddiad yna? Iddyn ni glywed yr ymrwymiad, a fwy na dim, iddyn ni ddod at yr ymrwymiad, Iesu Grist i hun, i redeg ato fo. Pan da ni'n dod ato fo, yn wir, mae'r sychedu yn gallu dod i ben, mae'r llefurio yn gallu dod i ben, mae'r blinder yn gallu dod i ben, oherwydd mae yna gorffwys go iawn i'w gael yn yr un na ddim rhoi fyny arno ni. Nath o farw mwyn i ni cael byw. Ac os da ni'n gwrando fel mae Isaiah'n deud, os da ni'n troi yn ôl ac yn mynd am Iesu, cawn byw hefyd. Rha'n just pausio wrth i ni gloi jyst yr syniad yma o be ydy'r gwahoddiad yma. Be am yn ni felly? Sut da ni yn ymateb i rhywbeth fel yma? Dwi'n mwyn siŵr amdano chi, ond yn aml dwi'n ffeindio fy hun yn cael fy siapio gan y ffordd mae'r byd yn siapio be ydy cariad go iawn. Da ni'n byw mewn byd, dwi'n bod os da chi dod ar draws y syniad yma o cancel culture. Mae'n dod i fyny yn y newyddion tro ar ôl tro. A'r syniad yma ydy bellach fod na ddim gras ar gael. Oherwydd os yna rhywun wedi gwneud rhywbeth yn y gorffennol sydd yn anghywir, rhywun wedi gwneud cangymeriad, rhywbeth sydd wedi'ch brifo chi, mae bron iawn yr hawl gennych chi i canslo nhw a gwthio nhw allan a deud does na ddim ffordd yn ôl fewn. Da ni'n byw mewn byd o cancel culture, ond hefyd da ni'n byw mewn byd yn dydan, lle mae perthnasau, lle mae cyfeillgarwch, maen nhw'n amodol yn dydy. Da ni bron iawn yn cael ein dysgu i deimlo, as in, os ydy'r teimladau yn y perthynas wedi mynd yn fflat, neu os ydyn nhw wedi mynd, neu os ydy'r partner neu ffrind ddim yn cyfarfod a'n anghenion ni, da ni'n cael ein dysgu, ein treinio bron iawn
I feddwl fod gan ni'r hawl i symud ymlaen a dod â hwnna i ben. Da ni'n byw yn y byd yma o cancel culture. Dwi'n meddwl mae hwnna'n siapio weithiau'r ffordd da ni'n meddwl mae Duw yn gweld ni. Ydy Duw yr un fath? Ydy Duw yn rhannu mewn cancel culture? Ydy o pan mae o yn gweld ein bywydau ni yn sylweddoli bod o wedi gwneud camgymeriad wrth marw ar y groes? Dwi'n meddwl i fy hun yn aml, falle Iesu, dyfoti wedi marw drosto fi, ond wyt ti wedi gweld fi go iawn? Wyt ti wedi gweld yr hyn dwi'n meddwl amdano? Wyt ti wedi gweld fy ngorffennol i? Wyt ti wedi gweld fy hun a pob dim amdano fi? Ac os wyt ti, siŵr dyfoti ar hawl i canslo fi hefyd, i gwythio fi allan. Os da ni'n rhannu hynna, os oes gen i ansicrwydd am y ffordd mae Iesu yn teimlo tuag ato ni, dwi'n meddwl mae'r geiriau yma yn Eseia yn rhyfeddol. Mae o'n mynd ymlaen i ddeud hyn i bobl Israel. Adnod 8, oedd yn chwythu fy meddwl bod nes i ddod i sylweddoli be mae Duw yn dweud. Dydy fy mwriadau i ddim yr un fath a'ch bwriadau chi. A dydy fy ffyrdd i ddim yr un fath a'ch ffyrdd chi. Yr arglwys yn dweud hyn, fel mae'r nefoedd gymaint uwch na'r ddaear, mae fy ffyrdd i yn uwch na'r ffyrdd chi, a'n bwriadau i yn well na'ch bwriadau chi. Rwan yn aml o'n i'n darllen y darn yna o'r Beibl, mae'n iawn ac yn wir i gredu'n hyn, pan fod pethau yn mynd yn anghywir ddim y ffordd da ni'n meddwl fod nhw fod, bod ni yn meddwl, ond mae ffyrdd Duw yn uwch na'n ffyrdd ni, a mae hwnna yn wir a da ni'n gredu'n hynna. Ond wrth i fi ddarllen yr darn yma yn ei gyfanrwydd, es i ddod i sylwi, mae Eseia'n sôn am rhywbeth chdi bach yn wahanol yn fama dydy. Pe mae'n deud i'n ffyrdd i ddim yr un ffyrdd a ffyrdd chi. Pe mae'n deud fod i'w fwriadau fo yn well na'n bwriadau ni. Pe mae Duw'n siarad dweud ydy, dwi ddim yr un fath â chi. Dwi ddim yn gweithio fel mae pobl dynol yn gweithio. Mae'n nghariad ei ddim fel cariad sydd yn y byd. Does da ddim categori, does da ddim mesur, does da ddim deall bod ni mor uchel am ar nefoedd o'r ddaear mae o'n deud. Gymaint uwch yna ydy fy ffyrdd i na'n nghariad i. Da ni methu cael ein penni o gwmpas pa mor fawr, pa mor llydan, pa mor ddwfn ydy cariad Duw. A felly mae Duw yn deud yn ei prawn ma. Os da ni'n ames mae o'n teimlo tuag ato ni. Os da ni'n rhedeg i Iesu, be da ni'n weld ydy, y Duw sydd ddim yn ein canslo ni, ond yw'r Duw sydd â cariad does dim categori i roi yn ddi. A ni'n stopio meilad. Ydy hwnna'n newyddion da? Ydy hwnna'n newyddion da i pobl fel y ni heddiw ma? Fod Duw a cariad does ganddyn ni ddim categori i. Mae o gymaint uwch, mae gymaint lletach, mae gymaint dyfnach, a'r gwahoddiad ydy iddyn ni ddo fewn. Dyna'n syml iawn yw'r gwahoddiad. Ond pa wahaniaeth mae hwnna'n mynd i wneud? A wrth i ni gloi yn fama, pa wahaniaeth mae hwnna'n mynd i wneud? Wel, be da ni'n weld ydy, yn y gwahoddiad, da ni'n cael galwad. Chi'n gweld o trwy stori'r Beibl cyfan, Duw byth yn galw pobl fewn, hefod o wedyn yn anfon nhw allan. A stori Abraham reit ar dechrau Genesis. Mae Duw yn deud iddo fo, dwi'n mynd i fendithio chdi, mwyn i chdi bendithio y byd. Moses, mae'n cyfarfod o yn y berthna o dan yn dydy. Mae'n dod a mae'n affirmio fo, mae'n galw fo fewn, ond wedyn mae'n deud, cer i Pharo, ti fynd allan, ti arwain Israel allan. A mae Iesu yn deud unio'r un peth i'w ddilynwyr o heddiw yma. Yn union, fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Mae Duw wedi gwahodd pob un o'n i fewn, mwyn ein hanfon ni allan. Os ydych chi'n sbio lawr ar yr adnodau yma, yn adnod 5, da ni'n gweld beth ydy yr galwad sydd arno ni. Yr galwad ydy i ni alw ar genedl wyt ti ddim yn ei nabod. Bydd y cenedl sydd ddim yn dy nabod i yn rhedeg ato ti o achos yr arglwydd y Dduw, un sanctaidd Israel sydd wedi dy anrhydeddu di. Dewch at yr arglwydd tra mae ar gael, galwch arno tra mae'n agos. Rhaid i'r eog droi cefn ar ei ffyrdd drwg a rhai sy'n creu helynt ar ei bwriadau. Troi nôl at yr arglwydd i ddangos trigaredd. Troi at ein Duw ni, achos mae mor barod i faddau. Ein galwad ni ydy i alw ar genedl sydd ddim yn nabod Duw
a galw nhw i droi a chael byw unwaith eto. I wahodd eraill i fewn i'r gwahoddiad da ni wedi ddod fewn iddo hefyd. Rwan, wrth i mi redeg diwrnod y blaen, dwi'n mwynhau mynd i redeg, mae fi a Gwyl ar bore Sadwn yn aml iawn yn mynd wrth Bai Caerdydd yn fanna. Mae rai fi ddweud, Bai Caerdydd. Bo fi'n hogyn o'r gogledd ac yn amheus iawn o ydy'r ddinas efo unrhyw beth i gynnig. Mae rhaid i fi ddweud iawn, mae Bai Caerdydd yn hyfryd, mae o'n lle braf iawn. Sori, dwi'n eisiau offendio chi o gwbl yn fama. Dwi jyst yn dod o Balad ydw, so mae gen i llyn tegid ar mynyddoedd i gyd. Ddim dyna o'n i'n mynd i sôn amdan. Ond be da ni'n weld ydy, wrth i fi fynd i redeg diwrnod y blaen, nes i ddod ar draws hysbyseb wrth i mi redeg. A mae'r hysbyseb di aros yn fy meddwl i, sy'n probably'n danos mi oedd o'n hysbyseb reit da yn dweud, os mae di aros efo fi. Nes i weld hysbyseb gan ein gwasanaeth iechyd ni. A'r hysbyseb oedd, ac nes i ffeindio'r neges yn ofnadwy ddiddorol, oedd o'n deud, mae pob brechlyn, yn sôn amdano yr vaccine, y brechlyn sydd i'w gael, mae pob brechlyn yn rhoi gobaith. Rwan, dwi heb di gallu stopio meddwl amdan yr datganiad yna. Falle oherwydd, pan da ni'n sôn amdano'r syniad yma o gobaith, da ni'n apelio i'r rhan dyfna honna ni, dydan? Fel pobl, da ni angen gobaith sy'n cario ni mlaen, i cario ni fynd, tra mae pethau yn cael yn anodd. Mae gobaith yn ein atgoffa ni ac yn ein annog ni fod bywyd gwell i ddod. Fod yna hael ar fryn. A mae'r brechlyn yn rhywbeth da ni i ddathlu. Oherwydd mae hwnna yn dod â gobaith. A ni'n meddwl, mae hwnna yn wir. Mae yna gobaith fod yna ffordd yn ôl, ffordd allan iddyn ni. Ond wrth i fi fod yn meddwl fwy a fwy amdan y datganiad yna, nes i hefyd dod i feddwl amdan yr syniad yma fod y brechlyn yn dod â gobaith. Ond hefyd, pan fydd hyn gyd drosodd, ac eto dwi'n yn siŵr pryd fydd o'i gyd, ai dyna diwedd ein heriau ni fel pobl. Nes i ddarllen rhywun yn comentio ar hyn diwrnod o blaen, a nath o ddeud yn Saesneg yn fama, we may become COVID-proof, but we'll never be pandemic-proof. Yr syniad yma o fod bywyd yn ansicr ar ei orau. Fod yna heriau dal yn mynd i ddod. Fod ni'n cael drost un her, a fod yna un wedyn yn aros rownd y gornel amdano ni. A falle bod ni hyn oed yn gweld hyn ar hyn o bryd. Bod ni'n gweld y gap mewn cyfoeth yn cael yn fwy ac yn fwy yn ein byd ni. Fod ni'n gweld iechyd meddwl ar hyn o bryd yn gweithygu a gweithygu. Be da ni'n gweld ydy, da ni'n dod allan a mae yna gobaith o well, ond hefyd mi fydd yna fwy o heriau i ddod. A dwi'n meddwl oherwydd hynna, da ni angen clywed y galwad yma unwaith eto ar ein bwyta ni. Yr galwad yma iddyn ni fynd a gwahodd eraill i fewn i'r gwahoddiad da ni wedi ddod fewn i. Dyna ydy really angerdd fy mywyd, ydy bod ni'n gwario ein bwyta ni, yn sylweddoli fod Duw wedi'n galw ni fama, ac yma yn Gaerdydd, i fyw, i weithio, i wasanaethu, i garu, i dystio i'r gobaith, i'r bywyd sydd i gael yn Iesu Grist. Mae Duw yn anfon pob un ohono ni. Mae'n anfon chi. A dwi'n gwybod dwi'n deud chi yn fwriadol, oherwydd weithiau pan ni'n clywed negeseuon fel yma, da ni'n aml gallu ffiltro nhw a deud, wel, falle i'r rhai yma, mae'n iawn i chdi wrach Jos, achos bod chdi'n hogyn swnllyd, ond dwi ddim yr un peth. Da ni'n gweld yn Gaerdydd, mae pob un o'n ni wedi'n galw fewn i gael ein anfon allan. A mae hwnna'n gostus. A dwi'n rhannu yn yr un ofn hefyd. Ond pan fa pethau'n ofn, pan fo y strygl i weld ddim werth y gost, mae Eseia yn dod â neges o nerth iddyn ni fel pobl. Adnod 10, ein yn geiriau hyfryd. Ond fel y glaw a'r eira sy'n disgyn o'r awyr, a ddim yn mynd yn ôl nes dyfrio'r ddeiar, gan wneud i blanhigion dyfu a rhoi hadau i'w hau a bwyd i fwyta. Felly mae'r neges dwi'n ei chyhoeddi. Dydy hi ddim yn dod yn ôl heb wneud ei waith. Mae'n gwneud be dwi eisiau ac yn llwyddo i gyflawni ei ffwrpas. Mor sicr a fod y glaw sy'n disgyn o'r awyr yn dod â bywyd newydd, mor sicr ni gallu bod fod gair Duw pan fod o'n mynd allan,
fod o'n mynd i ddod â bywyd newydd. A dwi'n gwybod amdano chi, ond mae hwnna yn newyddion anhygoel. Mae hynna yn golygu fod Duw a'i air byth yn mynd i'n methu ni. Ein bod ni'n ofnus, ein bod ni'n edrych allan ac yn meddwl, mae hwnna'n amhosib. Mae Duw yn deud, na, pan mae'n air i'n mynd allan, mae'n mynd i gyflawni ei bwrpasa. A mae hynna'n golygu felly, wrth iddyn ni cael ein anfon allan, da ni gallu mynd efo'r un hyder, yr un nerth, yr un dewrder, mae hynna yn ei roi i bobl toredig, mesu fel chi a fel fi. Yn wir, dwi'n gweddio dros Gymru gyfan rwan, meddwl amdan gwaith angor sy'n mynd ymlaen yn Grangetown, meddwl amdan ffrindiau iddyn ni sydd yn dechrau gwaith newydd yn Llandysul, fyny ffrindiau mam a dad yn y Bala a'r eglwys ledled yma yng Nghymru. Dwi'n meddwl os yna air iddyn ni pan da ni'n dod allan o hyn, da ni angen dal gafal i ydy'r geiriau yma. Fod gair Duw yn mynd i gyflawni i bwrpasa. Ni'n gallu bod yn sicr o hwnna, a felly ni'n gallu dwy'n hyder o hwnna. Dwi'n mynd ymlaen yn barod, so dwi'n mynd i gloi jyst wrth darllen y geiriau yna. Ond gobeithio heddiw yma wrth i fi sôn chydig bach o'r geiriau yma gan Eseia. Bod ni hefyd yn gweld fod ni â gwahoddiad, a dwi'n siŵr falle hynod heddiw yma, fyna rai yn ni heb di derbyn y gwahoddiad yna gan Iesu o fewn i'w fywyd o, i fewn i'w gariad o, fewn i'w bwrpasa fo. A bod rai ni hynod heddiw yma, a ni'n clywed unwaith eto, fod Duw wedi gwahodd ni fewn, i'n hanfon ni allan. Ni'n gweld yma Duw yn deud yn ei air, yn Effesiau 2, bod ydy'n achub ni i wneud yr holl bethau da mae o wedi trefnu ymlaen llaw i ni wneud. Mae yna dwylo allan yna, dim ond yn ni allu dal. Mae yna pobl allan yna, dim ond yn ni allu cyrraedd. A mae yna colonna sy'n torri ar hyn o bryd, dim ond yn ni all ei gwella. Mae Duw yn gwahodd ni fewn i waith anhygoel o. Ni ddwy'n hyder a nerth o'i air. Ni weddio i gloi. Arglwydd, dwi jyst eisiau diolch ti am dair fod o'n rymus ei fod o'n siarad, a dwi'n gweddio hyd yn oed pnawn yma. Fyddwn ni'n clywed y gwahoddiad yna, falle am yr tro cyntaf, falle am y canfed tro. Ond dwi'n gweddio arglwydd fyddwn ni yn ymateb i'r gwahoddiad yna. Fyddwn ni'n gwneud y gwahoddiad yna ein galwad ni. Fel da ni am ganu rwan, arglwydd, dyma fi ar dalwad di. Iesu sy'n cryfhau o mewn i waith drwy'r ras, a da ni'n mynd i fynd allan a canu am y gras yna. Diolch arglwydd. Amen. O mewn ei waith drwy'r
Mae Duw wedi'n galw ni mewn mwyn yn hanfon ni allan. A tra pan o'n i'n gwrando ar Jos yn pregethu, oedd e ryw unell yn dod i'n meddwl i, tra fo hynafol yn y ffroenau hyn, a fedra i'n Duw gofio, os na llinell o enyn yn ei heddi, fe oedd i galw pob un ohono ni rannu'r newyddion da yn y Cymru sydd o'n i Cymru sydd ddim yn nabod Iesu Grist. Eto, gadwch ni jyst cloi mewn gweddi. Diolch i ti o rannu dy newyddion da di, a dyn ni'n gweddio bod di'n deffro awydd gwirioneddol yng nghalon pob un ohono ni i fynd allan a dweud wrth eraill y newyddion da fod Iesu Grist yn fyw. A bydde di ras sy'n harglwydd Iesu, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Dyn ni'n mynd allan ffordd yma, dwi'n credu, ac os newch chi gael